nii , no räägi . Piima . Rohelist siis mida ? No mingit lehtsalatit . Hästi . ja punast , punast veini . ei , liha , selge , selge . loomaliha siis . Hästi , hästi . ei , ma olen kohal juba . ja paar kilomeetrit on minna veel . ja , hästi , näeme .